Hasteo shalbrum brum no kabangma nukhungni sajak haikeba hamjagrok kamamani mangfili nukjak no tongo obo haino hai koktoma haikeba mangfili nukjago kha longtrai bele bukhaksne ni bisingo khobjak namalal kumar parani khoroksa buku Kwmajak hanai koktoma saiman kha bini mung Sunali Tripura umor bisichi 4 bo class 7 o pori tongjamani bini bufani mung wngkha waduk Tripura buma bojonti Tripura थांनाय 18 फेब्रुवारि सालमारिनि सिमी Kwmajak o bukhuk tabuk phano bono bo nogo sokphayakhu haikeba kebo phano tuklai maniakhu bukhuk Sunali Tripura no kebo kuno thayo nugui tongkhe bini buma bufa haikeba nukhungni borok rokno saharna bagui kobokha video report Chumui TV Takukrok bukukrok ang jotono hambai ya phalo ano kya ani basano manali toy jotono khulumjago kya jero nung romoi tonja jadi ang number roi ro nai kya romoi tonoi kol khaija jadi ang jotono khulumjago takukrok bukukrok no